Cześć! Z tej strony Ola z Szydełkarni.pl, a dzisiaj robimy niesamowity top. No może na pierwszy rzut oka tego nie widać, ale jest bardzo fajny, więc zobaczmy, co będzie nam dzisiaj potrzebne. Okej, a więc dzisiaj potrzebujemy szydełko. Ja dzisiaj będę używała szydełko 5 mm i do tego dwie włóczki, czyli nawet dokładnie 2 motki. U mnie jest to kolor musztardowy oraz żółty, bo według mnie dość dobrze do siebie pasują. I to jest Merino Gold, czyli połączenie wełny oraz akrylu, czyli nie taki super plastik, a będzie przyjemnie, mięciutko i wytrzymale. Do tego oczywiście nożyczki, igiełka do łączenia, do zszywania części. Nie będzie tego jakoś strasznie dużo, ale zawsze warto mieć tą igłę. Oraz miarka. Miarka, bardzo ważna dzisiaj jest miarka, bo każdy z nas, każda z nas ma troszkę inne rozmiary, a chcemy, aby ten top był jak najbardziej do nas dopasowany, więc ta miarka się dzisiaj tutaj przyda. Ja oczywiście będę pokazywała, jak to wygląda u mnie i jakie to są rozmiary, żebyście mogli sobie spokojnie dopasować to do siebie. Zobaczycie, naprawdę ten wzór, ten schemat jest fajny i łatwo jest go przerobić. Większy, mniejszy, nie ma problemu. Więc zaczynamy. Ok, od którego koloru zaczniecie, to już zależy tylko i wyłącznie od Was. Oczywiście numery kolorów, jak zawsze, znajdziecie w opisie tego filmiku. Tam zawsze podaję całą listę tego, co używam, jakie to są firmy, numery kolorów, jeżeli jest to bardzo potrzebne tutaj, też zawsze tam jest. Od czego zaczynamy? Zaczynamy od łańcuszka. I teraz od razu mówię, jak długi ten łańcuszek? U mnie będzie on miał 77 oczek. Czyli naprawdę niezły kolos. I od razu mówię, on nie ma być tak długi, żeby się łączył z tyłu na plecach. Ja zostawiam sobie na oko tyle, a tyle to jest w przeliczeniu na miarkę. Tyle u mnie w przeliczeniu na miarkę to jest 17, około 17-18 cm wolnego miejsca na plecach, bo zobaczycie, że jak już skończymy tą główną część, to będziemy dorabiać boki i one wtedy też będą jakby jeszcze bliżej siebie z tyłu na tych plecach, więc one no nie mogą nachodzić na siebie. Pamiętamy, że tam będzie wiązanie, więc no trzeba zostawić przestrzeń, jak najbardziej rozciągnąć. Zresztą ja zaraz Wam pokażę, jak to u mnie wyglądało i zmierzę, zaraz oczywiście pokażę, ile u mnie wychodzi centymetrów po zrobieniu tych 77 oczek łańcuszka. Więc ja tutaj robię i zaraz przeskoczę, bo to długo by trwało. I 77. Więc teraz sprawdzamy i teraz tak, nie patrzymy na to, jak on nie jest, gdy on nie jest napięty, tylko musimy go sprawdzić właśnie w momencie, kiedy on będzie najbardziej napięty. Zobaczcie, jak to się zmieniło. Tu jest w ekranie spokojnie, a tu nagle rozciągam i nic nie widać, prawda? Więc ja tutaj sobie go zmierzę poza ekranem, bo po prostu nie mam możliwości zmierzenia go tak, żeby było tutaj idealnie to widać. Więc hop, trzymam sobie. Rozkładam miareczkę. Ja Wam tu pokażę koniec, postaram się, żeby to było ładnie widać. I teraz tak rozciągam jak najmocniej. Zobaczcie, i się nadal rozciąga, nie? Trzymam sobie tutaj koniec z miareczką i jak go rozciągnę tak na maksa, no to tu wychodzi prawie, no jest 74 cm. Więc sprawdzamy sobie, ile mamy, ile mamy pod biustem. Ja sobie też tutaj szybko sprawdzę, żeby Wam powiedzieć, jak to będzie u mnie wyglądało. I u mnie, no, mam 78 cm. I teraz tak, tutaj wyszło, ile mówiłam, 73,4. I teraz uwaga, po przerobieniu tego naszym wzorem, który dzisiaj będziemy tu tworzyć, ten łańcuszek już się tak nie rozciągnie. Na pewno będzie go trzymał już ten ściek, czyli te półsłupki i słupki, więc zobaczycie, że on po przerobieniu, nawet już pierwszego rzędu, nie rozciągnie się tak daleko, więc sprawdzamy. Zobaczcie, u mnie jest to niby tylko różnica 6 cm, ale później jak zrobię cały rząd, już, to zobaczycie, ja Wam pokażę, on nie będzie już miał tylu centymetrów. Więc sprawdzamy
i przerabiamy. Jak przerabiamy? Zaczynamy, hop. Dlaczego ma być nieparzyście? To jest bardzo ważne, ponieważ ściek układa się nam na przemian. Dlatego to i tak w trakcie on będzie się zmieniał, bo będziemy odejmować, ale zaczynamy od parzystego rzędu. To jest bardzo ważne. I teraz tak, zaczynamy od drugiego oczka, od strony łańcuszka i uwaga, najpierw robimy półsłupek, a obok robimy słupek, czyli narzut, w kolejne oczko już się wbijam, hop, robiąc słupek, wyciągam, narzut przez 2 i narzut przez 2. I znowu półsłupek, znowu jest wbicie, narzut, wyciągam i znowu słupek, czyli narzut, wbicie, narzut, wyciągam, narzut przez 2, narzut przez 2. I tak przerabiam do końca tego rzędu, czyli łącznie będzie tutaj ich 76. Mówię łącznie, no bo jakby półsłupków będzie połowę tego i słupków będzie połowę tego, ale łącznie półsłupków i słupków, czyli łącznie form będzie 76 w tym rzędzie. I tam się też spotykamy, czyli przerabiamy na przemian słupek i półsłupek. Pamiętamy, żeby się nie pomylić, bo jak się będziemy mylić, to po prostu nie urośnie nam ładny wzór. Ten ściek nie będzie nam się wtedy układał jak trzeba, on naprawdę ładnie wygląda. Więc przerabiamy i spotykamy się na końcu tego rzędu. Ok, zobaczcie, na końcu zostały mi 2 oczka, idealnie na półsłupek i na słupek, tak? Czyli idealnie mi się tutaj zgadza, to znaczy, że było parzyście i mam skończony pierwszy rząd, a tych rzędów będzie dużo. Z 40, jak nie więcej. Zaraz Wam powiem dlaczego. I teraz tak, robimy oczko łańcuszka i odwracamy robótkę. Hop. I teraz jakbyśmy tutaj wzięli i rozciągnęli, to zobaczycie, że ona już się tak nie rozciągnie. Zresztą ja Wam to pokażę, co ja tam będę mówiła tylko o tym. Biorę, tutaj sobie dokładam i biorę tutaj, kładę sobie i rozciągam, no, miareczko. Zobaczcie, tam trzymam i rozciągam jak najbardziej się da. Ona jeszcze się rozciąga do 73, ale zobaczycie, że już kolejny rząd będzie odejmowanie i kolejne odejmowanie i już się tak nie rozciągnie, więc jeszcze ten pierwszy rząd sprawia wrażenie, że się da rozciągnąć, ale za chwilę już tak nie będzie łatwo. Ok, po zrobieniu oczka łańcuszka pierwsze 2 oczka musimy połączyć i teraz uwaga, na początku każdego rzędu będziemy odejmować jedno oczko. Dzięki temu zrobi nam się piękny trapez, a to jest właśnie nasz cel. Więc biorę i teraz uwaga, ostrości. Biorę pod pierwsze oczko, narzut wyjmuję, pod drugie oczko, narzut wyjmuję i robię z tego półsłupek, a tak naprawdę wychodzi nam trochę ślad jak półsłupek nawijany. I w drugim oczku zaczynam już słupek i tak robię znowu na przemian do końca tego rzędu, czyli półsłupek i słupek, znowu półsłupek i znowu słupek. Po co nam ten drugi kolor? Ponieważ po 4 rzędach zmieniamy kolor. Oczywiście możesz to zrobić po 6, możesz to zrobić po 2. Ważne, żeby zawsze była to parzysta ilość i dzięki temu łączenie kolorów będzie zawsze odbywało się tylko z jednej strony. Jak to robimy? Mogę pokazać już teraz, ponieważ kolejne rzędy są wszystkie takie same. Wszystkie, czyli na początku każdego kolejnego rzędu robimy odejmowanie. Nieważne, czy jesteśmy z tej strony, czy jesteśmy z tej strony. Różnica jest taka, że zmieniamy kolor. Ja akurat będę go zmieniała co 4 rzędy, czyli teraz mam pierwszy zrobiony, teraz drugi zaczynamy, więc będzie trzeci, czwarty, więc ten będzie leciał tam, później wróci i później znowu będzie z tej strony, czyli wszystkie rzędy będą się zmieniały z jednej strony, nie tu, gdzie jest początek łańcuszka, a tu, gdzie jest właśnie koniec tego łańcuszka, tu, gdzie zaczynałam pierwszy rząd przerabiania. Tu będą się zmieniały zawsze u mnie kolory. Więc ja teraz przerobię tak samo to do końca i zaraz Wam pokażę, jak zmienić kolor, a wtedy później polecicie do góry tyle, ile będzie Wam potrzeba. Ja później Wam pokażę, ile ja zrobiłam. No i będziemy te boki robić, dokończymy wszystko przecież, nie? Więc teraz robimy znowu na przemian, czyli znowu półsłupek, słupek i tutaj już na pewno mamy nieparzystą ilość, ponieważ na samym początku rzędu
odjęliśmy, więc już nie skończy się słupkiem, a powinno się skończyć półsłupkiem. Więc przerabiamy więc tak, jeszcze raz. Teraz ten skończyłam tu, tamten skończę tu, później tu i wrócę. I tak właśnie będzie to wyglądało. Więc przerabiam ten do końca, zaraz pokażę zmianę kolorów i znowu się rozgadałam, więc robimy i spotkamy się na końcu tego rzędu. Ok, zobaczcie, kończę drugi rząd i teraz tu powinnam zrobić półsłupek, słupek, ale mam jeszcze jedno oczko. To znaczy, że skończę półsłupkiem, a nie słupkiem, czyli tak jak mówiłam, tutaj już jest nieparzysta liczba oczek w rzędzie. Hop, hop i hop, czyli tu jest półsłupek i teraz Wam pokażę, jak dołączyć nowy kolor. Po prostu bierzemy ostrości. Coś dzisiaj mamy nowy kolor, tak, on jest tylko nieco różni się. I teraz normalnie byśmy robili tutaj oczko łańcuszka, ale bierzemy nowy kolor i nakładamy i przeciągam. Ten trochę mogę sobie ściągnąć i to jest moje oczko, odwracam i tak jak robiłam wcześniej, tak teraz. Czyli normalnie pierwsze dwa oczka łączę ze sobą, hop, a tutaj robię słupek i tak dokładnie tak samo znowu przerabiam, hop, znowu słupek, półsłupek i robię na wysokość tak daleko jak chcę. Pamiętając, że ta część musi się znaleźć pod biustem, czyli ona musi być jednak tutaj wchodzić nam, nawet na brzuch może nam wchodzić, więc to jak daleko teraz zrobimy. Oczywiście nie możemy też zwęzić za bardzo u góry. Ona nie może nam się tutaj układać jakby źle, jeżeli tak mogę to powiedzieć. Ja zamierzam zrobić dość wysokie, tak żeby ona mi się układała prawie na obojczykach, czyli jednak dość wysoko. I pamiętamy, że na początku każdego rzędu robimy odejmowanie i możemy zmieniać kolor według uznania. Co 2, co 4, co 6, jak chcemy. Ważne, żeby to było najlepiej parzyście, bo dzięki temu zawsze nitka, do której chcemy wrócić, w tym przypadku będzie to musztardowy, będzie z tej strony, więc zawsze tam, gdzie jest nasza nitka, tam kończymy, bo nie będziemy musieli odcinać ani przeciągać na drugą stronę. Bo zobaczcie, jeżeli ja bym chciała teraz znowu wrócić, powiedzmy, że kończę rząd, to ta nitka na mnie czeka i nie muszę na nowo jej dokładać, tak? Więc znowu przerabiam 2 rzędy albo 4 rzędy i znowu wracam sobie do drugiego koloru, tak żeby powstały mi równe paski. Oczywiście jeżeli chcecie mieć nierówne, to też tak może być, że raz 4, raz 6, raz 2. Tutaj jest dowolność. Najważniejsze, żeby robić na przemian półsłupki ze słupkami i najważniejsze, żeby na początku każdego rzędu, czyli i z tej i z drugiej strony jak zaczynamy, odejmować jedno oczko. Dobra, to teraz ja Wam pokażę, jak jak wygląda mój trapez. Ok, mój trapez wygląda następująco. Jak widać jest zmiana koloru co 4 rzędy i nitka jest zmieniana tylko z jednej strony. Zobaczcie, ta nitka później nam zginie, bo ja ją schowam, ale ona jest zawsze tylko z jednej strony. Jest dość duże, łącznie tu jest, zobaczcie, jest raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, ale 11 jest pasków, a każdy pasek ma 4 rzędy, więc łącznie są 44 rzędy. I jak to wygląda, jak zmierzę tą miareczką? Spójrzmy, hop, od góry dotąd, tu wychodzą 32 cm, bez rozciągania, tutaj mamy brzeg na dole jest 55, ale to jest bez ostrości. Na dole jest 55 bez rozciągania, a u góry mamy 22 cm. Oczywiście jak ja to wezmę i ja to rozciągnę na maksa, bo tak pewnie będzie to też rozciągnięte w miarę, to spójrzmy, hop, biorę, trzymam
tu naciągam, staram się jakoś tak to pokazać w miarę, to tutaj po rozciągnięciu no, dochodzi prawie do 70 cm, a pamiętamy, że na samym początku rozciągało się to do 73 cm, więc to jest ta różnica właśnie. Ok, co teraz z tym robimy? Będziemy obrabiać z tej strony i z tej strony. To są oddzielne paski, które po nałożeniu na plecy z tyłu będą się nam pięknie wiązały, więc każda ta część jest robiona oddzielnie. Jedyna różnica jest taka, że żeby one wyglądały tak samo z naszej lewej strony, prawej strony, zobaczcie, bo to jest lewa, dlatego ja tak tutaj mówię, na prawej nie ma żadnych niepotrzebnych supełków. Żeby one wyglądały tak samo, to jedną część musimy zacząć od dołu i lecieć do góry, a drugą będziemy musieli zacząć daleko od góry i lecieć do dołu. Dzięki temu od początku będzie widać tak samo prawe, lewe, prawe, lewe, prawe, lewe półsłupki. Jeśli Wam to nie robi, możecie zacząć tak samo, czyli z tej strony lecieć, z tej strony lecieć. To już jest Wasz wybór. Ja na pewno zacznę każdą z innej strony. Oczywiście zaraz Wam pokażę, jak to wszystko obliczyć, żeby to się ładnie nam tutaj związało na tych plecach. Zaczynamy sobie od tego brzegu. No i tutaj, jak widać, mamy łączenie kolorów i nie ma oczek. Będziemy się łączyć zawsze jakby na wysokości każdego rzędu po razie, czyli jak mamy 4, to wiadomo, że tu będą musiały być 4 półsłupki. Mam nadzieję, że to jest w miarę jasne. Łączymy te nitki w taki sposób, że one będą, nie łączymy, chowamy je. One będą schowane pomiędzy półsłupkami, więc nie musimy ich odcinać, specjalnie chować, bo one nam się z automatu schowają. Oczywiście to, jakim kolorem, no ostrości, to jakim kolorem zrobicie brzegi, to jest Wasz wybór. Zobaczcie, ja zaczynałam ciemnym, skończyłam ciemnym, więc stwierdziłam, że moje brzegi, moje paski, na których będzie mi się utrzymywał top, są z jasnej włóczki. Ale to jest naprawdę Wasz wybór. Możecie nawet wziąć do tego trzeci kolor włóczki. Tutaj jest taka dowolność, że... Ok, o czym nie powiedziałam? Nie powiedziałam o jednej rzeczy, czyli o zakończeniu. Na końcu, po ostatnim słupku robimy, zobaczcie, robimy, no za daleko spróbowałam, robimy sobie oczko łańcuszka i odcinamy i przeciągamy, ściągamy je, ono nam się tutaj, o widzicie, ono nam się tutaj za chwilę schowa pod tymi półsłupkami, które będą tutaj na brzegu leciały, więc tą nitką też się nie przejmujemy, ona też się nam ładnie schowa pod półsłupkami. Więc bierzemy i zaczynamy. I teraz ważna sprawa. Tutaj na początku nie zaczynamy zupełnie z brzegu, tylko zaczynamy od łańcuszka, ponieważ to, co tutaj będzie, później nam się tutaj ładnie zawinie, połączymy i to będzie taki pasek, przez który przejdzie pasek, którym będziemy wiązać. Nie umiem tego aktualnie wytłumaczyć, ale zaraz zobaczcie, o co mi chodzi. I teraz od ilu tutaj zaczynamy. To jest ważna sprawa, ponieważ w zależności od tego, ile zostawimy, to nasz pasek, ten brzeg też nie będzie mógł być szerszy, bo to musi się tutaj zmieścić, czyli tutaj powstanie taka pętelka, takie oko, przez które przejdzie ten pasek, a ten pasek musi mieć taką samą szerokość jak ten pasek. Kurczę, mam nadzieję, że to dobrze tłumaczę. Dobra, przykładowo. Wezmę sobie i to będzie szerokość miarki. No to ja już wiem, że szerokość miarki jest niewielka, więc nie muszę tego dużo zostawiać, a tutaj on się nam na końcu złoży, zobaczcie, będzie przyszyte i przez to przejdzie końcówka jakby po przełożeniu później, zobaczcie, i to po prostu musi nam się tutaj zgadzać, żeby to się dało przeciągnąć. No teraz już tak zobrazowałam, że już bardziej się chyba nie da, nie? Więc to, ile tutaj zostawimy, tak naprawdę od razu stworzy nam poczucie szerokości, którą będziemy mogli stworzyć. To też od Was zależy wszystko. Zobaczmy, ja zrobię na początek 3, 4, 5, no i zobaczcie znowu ta ostrość. 6, 7, raz, 2, 3, 4, 2, 4, 6 mam, a mówię 7.
I zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Czyli to by było takie w miarę... nie, to musi być wyższe. 7, 8. 8. Już lepiej. Tak. Ja myślę, że u mnie to będzie 8. I zobaczymy, bo po przerobieniu będę wiedziała, jakie to będzie, jak bardzo to będzie mi tutaj wystawało, pamiętając, że to później ja będę zaginała i przyszywała. Ok, po zrobieniu tych 8 oczek łańcuszka, mam nadzieję, że to nie jest zbyt chaotyczne, bo już patrzę, że tutaj trochę czasu minęło od początku tej nagrywki z tym rąbem, trapezem. Co jest tym rąbem? Ok, i teraz pamiętamy, tutaj musi być 4, czyli zaczynamy sobie tutaj z brzegu ładnie gdzieś, tak żeby się nam ładnie to połączyło, tutaj nie ma standardowych oczek i przerabiam półsłupkami, jeden półsłupek, patrzę sobie, jak to się układa, tu może być w miarę drugi, chociaż tak naprawdę tutaj na tym samym brzegu to może nawet powstać nam 5. Dlaczego? Ponieważ tu był jeszcze łańcuszek. Więc jakbyśmy zostawili tu 4, to będzie trochę łyso, mam wrażenie. Chociaż zobaczcie. 3, 4. No i tutaj już jest, zobaczcie, jeszcze jest jeden słupek tutaj. A tak naprawdę trzymamy się na brzegu tych form, które tutaj są. Tu zazwyczaj są słupki i półsłupki. No i mam ich tutaj 5. W kolejnym już będzie tylko 4. Jest raz, zobaczcie, 2. Łapię od razu tą nitkę, o której tutaj mówiłam, tak? Zmiany kolory. To jest 2, to jest 3 i zobaczcie, i 4. I zmienia mi się kolor. I jednocześnie mam schowaną nitkę od zmiany koloru. Ok? Więc teraz przerabiamy, lecimy później jeszcze łańcuszkiem, a jak długi łańcuszek, to zaraz Wam powiem, jak tutaj przerobię i będziemy ładnie wszystko układać, no żeby to było jasne, nie? Ok, po przerobieniu tego brzegu, no ostrości, proszę. Po przerobieniu tego brzegu przechodzimy do jeszcze zewnętrznego łańcuszka, czyli tak jak tutaj zaczynaliśmy łańcuszkiem, tak tutaj jeszcze musimy dalej polecieć. Po co ten łańcuszek? Już tłumaczę. Ułożę sobie to specjalnie tak, żebyście widzieli lewą stronę. Hop. I teraz tak, tu zaczyna nam się, a tu nam się kończy. I teraz to, co będzie szło stąd, z tego miejsca, z tego końca tutaj, no nie za dużo nitek, o, będzie nam się łączyło po złożeniu, powiedzmy, że tak, tutaj z tą częścią. Zobaczcie, odtąd dotąd, pamiętając, że tu jeszcze będzie ten brzeg, który nam tutaj urośnie, w zależności jak będzie to szerokie. I teraz ja sobie zmierzyłam, oczywiście to będzie trochę szło jeszcze do góry na ramiona i będzie się krzyżowało, z drugiej strony będzie się działo to samo. I teraz ja sobie obliczyłam, że odtąd dotąd na ramieniu, czyli nałożyłam to na siebie i sprawdziłam sobie centymetrem, tutaj powinnam mieć 53 cm. Ale to, co jest tutaj, to nie będzie tu przyszyte, tylko to będzie szło tutaj, tą naszą pętelkę, która nam tutaj powstanie, to, tak, hop, i będzie szło tak, i będzie się tutaj nam wiązało, więc ja muszę mieć łańcuszek, który będzie miał co najmniej 53 cm. Czyli musi mieć sporo więcej, bo musi przejść, hop, dać się jeszcze związać i jeszcze troszkę wisieć. No to tak naprawdę wychodzi, że będzie miał aż tyle. I teraz ile to ma centymetrów? To też to zmierzę. Oczywiście to wszystko jest bardzo indywidualne, więc zmierzcie sobie, ile wychodzi Wam właśnie od tego brzegu przez ramię, krzyżując się i z tyłu dochodzi do momentu na plecach i czy będziecie wiązać to w supełek, czy to będzie związane w ładną kokardkę. To jest bardzo ważne, bo od tego zależy, jak długie to będziecie robić, jak długie te ramiona będą Wasze, tak? Więc ja sobie tutaj to zmierzę teraz, pamiętając o tu, hop, powiedzmy, że to jest w miarę, nie? Lepiej, żeby było tutaj ciut za długie niż ciut za krótkie. I ja tutaj sobie biorę, naciągam oczywiście, hop, i wychodzi 48, ale ja wiem, że tam miałam co najmniej 53, więc tutaj jest razy 50, więc ja wiem, że mój łańcuszek musi mieć metr, musi mieć prawie metr długości,
w takiej pozycji najbardziej rozciągniętej, więc jak ja go zrobię, to on nie będzie aż tyle miał, więc ile będzie oczek? To jest naprawdę tutaj bardzo indywidualna sprawa. Ja zaczynam tworzyć, zaraz Wam powiem, ile stworzyłam oczek i hop. Gdyby ktoś chciał mieć dla porównania, to ja mam wzrost 1,67 m, więc jakby tutaj jest też ta długość od pleców do tutaj od przodu, gdzie będę miała to pod obojczykami, gdzie pójdzie mi przez ramię, skrzyżuje się i dojdzie do niżej niż połowa pleców, nie? Więc ja mam 1,67 m, jeżeli to komuś ma pomóc. Dobra, zaczynam robić i zaraz Wam powiem, ile mam tutaj tych oczek łańcuszka. Oczywiście zrobię przeskok, bo więc przechodzę i zaraz wracam. Ok, ja zrobiłam 100 oczek łańcuszka, to naprawdę sporo. Po przeliczeniu na napiętej włóczce wyszło, że długość tego to 91 cm. Dla mnie ok, może tak naprawdę to jest za długie, więc w zależności od tego, jak będę mocno chciała wiązać, możliwe, że to wyjdzie troszkę za długie, no ale lepiej mieć za długie niż za krótkie, prawda? Ok, i co teraz? Teraz przerabiamy to półsłupkami. Półsłupkami albo półsłupkami nawijanymi, w zależności jak chcemy, żeby to wyglądało. Wiadomo, że jak będą półsłupki zwykłe, to będzie to bardziej zwarte i będzie się mniej rozciągało. Jeżeli natomiast zrobimy, ostrości łapiecie, jeżeli zrobimy półsłupki nawijane, będzie nam szybciej rosło tutaj na szerokość, ale ta robótka będzie bardziej elastyczna, więc tu już wszystko zależy od tego, co chcecie. Co jest ważne? Ważne jest, żebyście policzyli te oczka, ponieważ jeżeli będziecie robić z drugiej strony od góry, no to musicie pamiętać, ile tych oczek jest. Ja tutaj teraz jeszcze muszę dorobić jedno, aby zawrócić, czyli tu, jeżeli będziecie zaczynacie od 100 oczek, tak jak jeżeli robicie tak samo jak ja, wtedy robicie do końca i tutaj, w zależności od tego, ile też ich zostawiliście, u mnie było 8, więc wiadomo, że z drugiej strony, jak będę to przerabiała od tej strony, będę robiła 8 plus 1, czyli 1 na odwrócenie rzędu. Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. Więc ja biorę, przerabiam i spotkajmy się na razie na początku tego pierwszego rzędu. Ja Wam wtedy pokażę, jak to wygląda. A to, jaką szerokość będziecie robić, to już jest tak naprawdę wszystko. Zależy tutaj już od Was, jak bardzo chcecie tutaj, żeby to się nam rozjechało tutaj na środeczku. Ja myślę, mówię, to już ja tutaj już sobie ustaliłam, bo to nie może być szersze niż długość tego, ale jak naprężę, to wszystko w zależności, zależy oczywiście, jak przerobię to tutaj półsłupkami, jak to się ułoży, ale ja będę zadowolona. Więc przerabiamy. W razie pytań oczywiście piszcie w komentarzach, bo możliwe, że gdzieś tutaj zbyt chaotycznie o czymś mówię. Ale przerabiamy. Spotykamy się, zobaczcie, jak ja mam tu 100, a tu jest jeszcze sporo i tu jest, masakro, więc myślę, że tutaj spokojnie mam do przerobienia jakieś 150 oczek, więc spotykamy się na końcu tego rzędu. Ok, ja już zrobiłam ten pierwszy rząd, zobaczcie, obrobiłam tutaj i tutaj też jest obrobione i teraz po prostu robię, ostrość łapię najpierw, robię oczko łańcuszka, odwracam i przerabiam znowu. I robię to tak długo, aż uzyskam odpowiednią szerokość tych ramionczek. Więc myślę, że u mnie to będzie tylko parę centymetrów. Co jest fajne, co jest ważne? Ważne, byśmy skończyli najlepiej z tej strony, czyli przerabiamy i wracamy i dobrze by było, żeby z tej strony nam nitka została, wtedy nie będziemy musieli po prostu dodatkowej nitki brać tutaj do zszycia tego, ale bez tego też się nam uda, więc jeżeli się okaże, że po prostu kończy nam się to z drugiej strony, nie ma problemu, kończycie z drugiej, więc przerabiamy, mówię, półsłupkami albo półsłupkami nawijanymi. To wszystko zależy od Was, będzie to wyglądało nieco inaczej na pewno. Półsłupki będą zwarte, tak jak już wcześniej mówiłam, a półsłupki nawijane będzie szybciej rosło, i będzie między nimi lekka przestrzeń
Więc wszystko tutaj zależy od Was. Można oczywiście też słupkami, to jest mega dowolność. Ważne, żeby powstało, więc przerabiamy. Oczywiście pamiętamy, że z drugiej strony też to trzeba zrobić. Możemy zacząć albo od tej samej strony, albo od drugiej strony. Tutaj wybór też należy do Was, więc przerabiamy, spotykamy się już na końcu. Wtedy połączymy to, pokażę Wam, jak powinno to wyglądać, jak się układa, no i jak to się zakłada i jak powinno to wyglądać na osobie. Więc przerabiamy półsłupeczkami nawijanymi lub słupkami do wyboru, do koloru, szerokość też do wyboru, no, więc lecimy. Ok, ja już tutaj skończyłam, zobaczcie jak to wyszło. Zrobiłam 7 rzędów, ale w zależności gdzie liczymy, ich ilość jest inna. Dlaczego? Ponieważ tutaj był łańcuszek, a tutaj już zaczynaliśmy półsłupkami, więc jak tu sobie policzę, to rzędów łącznie będę miała 8, czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A jak tu policzę, to wychodzi ich tylko 7, ponieważ tu jest łańcuszek. Ale sprawdziłam po zszyciu, po złączeniu, pasek przechodzi, a o to właśnie mi chodziło. I teraz tutaj z tej strony mamy już zakończoną nitkę i co robimy na samym końcu? Na samym końcu, tutaj już widać, już zrobiłam oczko łańcuszka i po prostu to oczko wyciągam. Ta nitka przyda mi się do przyszycia. Jeżeli chcemy mieć z drugiej strony tyle samo rzędów, oczywiście ja już tutaj też zrobiłam z drugiej strony, ale nie zaczynałam od dołu, tylko zaczynałam od góry i nitka kończy mi się u góry. No cóż, tak bywa. Ważne, żeby było tyle samo rzędów, czyli znowu licząc tutaj jest 8, a licząc na samym pasku, na ramionczku jest ich 7. Oczywiście na końcu, po złapaniu ostrości, tak samo robię oczko łańcuszka i przeciągam je, żeby mi tutaj od razu związało i no nie rozpruło się. Co z tą nitką? Tą nitkę schowamy igiełką. Zobaczcie, że tutaj zostało mi jeszcze specjalnie trochę więcej, więc jak już ją schowam, to ta część, która mi tutaj zostanie, przyda mi się tutaj do połączenia tego paska. Za chwilę pokażę oczywiście, jak to zrobić. Na samym końcu przydadzą nam się już tylko nożyczki i igła. No bo już skończyliśmy szydełkowanie, chyba że ktoś chce sobie tutaj jeszcze coś wyszyć. Jeżeli chcecie sobie tutaj dorobić jeszcze rządek łączący, proszę bardzo, ja tutaj już nic nie robię. Już to jest mój koniec tak naprawdę. Jedyne co muszę zrobić, to połączyć tak, żeby w tym miejscu powstały nam takie pętle, na takie szlufki można powiedzieć też, na to, żeby te paski przeszły. Zaraz pokażę oczywiście na końcu, w jaki sposób można założyć ten top, bo można go założyć na 2 sposoby. Ok, i teraz co robimy? Tą nitkę tutaj na początku chowamy, czyli ja sobie ją nawlekę i nie trzeba jej jakoś bardzo schować. Ona nie będzie próbowała nam jakoś specjalnie wyskakiwać po dobrym schowaniu. Najlepiej oczywiście sprawdzamy, gdzie będzie lewa strona naszej robótki. Ja widzę, że tutaj już wystaje, czyli to jest moja lewa strona i też z lewej strony najlepiej jest chować po prostu tą nitkę, nie? Przekładam, bo tutaj mi się troszkę zaplątało. Patrzę, lewa strona i po prostu wbijam się pod, no, ostrość pomaga. Po prostu wbijam się pod półsłupki, różniście, nie żeby ona cały czas szła równo, bo wtedy na pewno będzie chciała tu gdzieś wyskoczyć, a jak będzie sobie szła różnie, to nie będzie się rzucała w oczy, ale też na pewno nie wyskoczy, więc o to możemy być spokojni. Zobaczcie, tu troszkę nagle przeskoczę i chowam ją, chowam jak najdalej, jak najbardziej. To jest tak naprawdę już sama końcówka, więc, która będzie wisiała, więc ona to już w ogóle nie będzie się rzucała nam w oczy, nie? Tutaj jeszcze kawałek schowam. O, pomiędzy. No, gdzieś tutaj, o. I odcinam. Napinam oczywiście, żeby ona się tutaj dobrze ułożyła. I ją ścinam jak najbliżej. No i tyle. I teraz bierzemy i przyszywamy te nasze końce. Tutaj mamy nitkę od zakończenia na szczęście rzędu, więc nie musimy jej dorabiać, ale tutaj tą nitkę musimy dorobić. I teraz
W jaki sposób łączymy? Po pierwsze, musimy pamiętać, ile było tutaj oczek. Ja wiem, że tutaj miałam 8, więc teraz odliczam 16 oczek, czyli te 8 i te 8, żeby wiedzieć, gdzie połączyć, żeby to po prostu było równo. Więc liczę sobie 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 i wiem, że tutaj jest początek mojego łączenia. Łączę oczywiście, patrząc, że to jest lewa strona, łączę z pierwszym oczkiem. Kolor najlepiej ten sam, żeby nam się tutaj nie odróżniał. Zaczynam sobie tak, że tą nitkę tutaj zostawiam, ale ona później też zostanie ładnie schowana. Co jest ważne, układam równo. Równo, czyli tak, żeby tutaj oczka równo mi się układały i dzięki temu, że tu będę widziała równo oczka, to będę widziała, żeby tu z drugiej strony też równo połączyć, nie? No to jest, myślę, dość ważne. I tak tego momentu nie będzie dobrze widać, bo ten moment, zobaczcie, on się nam schowa. Ale przyszycie może być mniej lub bardziej widoczne, więc dobrze by było, gdyby jednak było jak najrówniejsze. W jaki sposób przyszywamy? Zobaczcie, ja po prostu raz przebijam się do tyłu, raz do przodu. Mogę też oczywiście od góry sobie to przyszywać, czyli w taki sposób, trochę na okrętkę, jak to się mówi. To już zależy od Was, jak bardzo chcecie mieć to połączone. Oczywiście, co jest ważne, przyszywamy to porządnie, nie na odwal, bo to będzie nam trzymało tak naprawdę cały top, więc jak to się odpruje, no to top nam zeskoczy. Więc tutaj jest to dość ważne, żeby porządnie połączyć. Porządnie, nie na odwal, jeszcze raz mówię. Zobaczcie, tutaj coś mi się poprzesuwało. Staram się jak najrówniej to robić. O, jeszcze raz to oko i jeszcze raz, i jeszcze raz. I po prostu jak najdokładniej. Ten szef, no nie będzie się aż tak rzucał w oczy tak naprawdę, bo tu jest dużo różnych nitek, więc w zależności jak sobie tutaj, zobaczcie, przyszyję, co jest ważne, przyszywamy tak, żeby tutaj jednak zostało miejsce, nie? Nie przyszywamy za daleko, tylko jak najbliżej brzegu. Im więcej miejsca zostawimy, tym po prostu tutaj będzie nam to lepiej. O, zobaczcie, teraz jeszcze troszkę na okrętkę robię. Specjalnie różne sposoby, żeby to po prostu się trzymało, no tak mocno, bo to jest podstawa tutaj tego, żeby ten top nam się trzymał, nie? O, tutaj ostatnie jeszcze oczka, bo to też jest ważne, żeby to połączyć. Hop, tutaj sobie nawet pod oczka wezmę, nawet bez przebijania się na drugą stronę. Hop, coś za wysoko ręce wziąłam. O. I mamy. Ok. I teraz tą nitkę, którą miałam na samym początku, biorę, jeszcze raz tutaj przebijam ją sobie. Im więcej nitek, tym lepiej tutaj, naprawdę. Bo one będą, no mówię jeszcze raz, trzymały nam cały top. Takie samo przyszycie oczywiście robimy z drugiej strony. Ja zaraz sobie to przyszyję. Co na końcu? Na końcu najlepiej supełek i po zrobieniu supełka jeszcze sobie te niteczki chowamy, czyli znowu idziemy sobie najlepiej tutaj w tej części, bo ta część będzie, no gdzie ja te ręce dzisiaj tak wysoko kładę, najlepiej, ostrość też szaleje, najlepiej tutaj wzdłuż, nie? Bo to będzie z tyłu, zobaczcie, to jest prawa strona, to jest lewa strona, więc tak będzie najlepiej. Widzę, że tu troszeczkę za bardzo ściągnęłam, ale to się nie będzie już rzucało później w oczy, więc ja chowam te nitki, tu przyszywam drugą stronę i zaraz oczywiście pokażę, jak zakładamy, jak on wygląda na mnie, tak jako model będę, super. Więc tu zszywamy to i zaraz się widzimy. Ok, wszystko połączone, zobaczcie, tutaj jest z jednej strony złączone i z drugiej. Stwierdzam, że tutaj ładniej mi to wyszło niż z drugiej strony. I teraz pytanie, jak to łączymy? Ok, kładę tak, żeby tu było widać prawą stronę i będzie to złożone. Oczywiście to się napnie na ciele, to będzie troszkę inaczej. Hop. I teraz to będzie w taki sposób. Tu z tej strony pójdzie to. Też będzie nagięte. To jest nasze ciało jakby. I to będzie w taki sposób, a tu w taki, czyli na krzyż. I ta idzie do tej strony. I teraz pytanie, jak? W taki sposób? Nie. Odwrotnie, czyli jeżeli to przyjdzie tu, to wygnie nam się, przechodząc właśnie tutaj przez tą część. Ładnie tutaj najlepiej sobie ułożyć. O.
hop. I to w taki sposób jest do związania. Z drugiej strony tak samo, czyli wkładamy od drugiej strony. O. No, coś tutaj się nam zagięło, ale wszystko idzie gładko. Sprawdzam, jak te paski oczywiście tutaj się układają. I mamy to. Tu troszkę mocniej. Hop. I zobaczcie, ona tu idzie na skos, tu się łączy i tutaj jest miejsce na wiązanie. Co można zrobić? Jeżeli za każdym razem będziemy robić na krzyż, można sobie, żeby tutaj nam nie wchodziło na szyję, można sobie tutaj jeszcze w trakcie zszyć. Dzięki temu te plecy zawsze się ułożą tak jak chcemy, nie będą się przesuwały za wysoko bądź za nisko. Więc możemy w trakcie, oczywiście odmierzając dokładnie tyle samo centymetrów z każdej strony, połączyć sobie w trakcie gdzieś na środku, na plecach. To pomaga w ułożeniu właśnie mówię pleców. I łatwiej będzie to zakładać wtedy. Ok, więc tutaj przykład tego, jak to się układa u mnie na plecach, z przodu, przykładowe zdjęcia. A teraz przechodzimy do drugiej opcji. Druga opcja to też jest przedzielanie, no bo jakby bez tego się nie da, ale druga opcja to po prostu bez krzyżowania, czyli przekładamy równo, to idzie za każdą ręką wtedy i sobie tutaj przekładamy w taki sposób. Wtedy się inaczej na pewno układa. Tu mam jakąś nitkę, która mi się ciągnie. Gdzieś tutaj dodatkowo zrobiłam, czuję ją. Jest dobrze. I one wtedy tak samo się tutaj, znaczy tak samo, no inaczej się ułożą. Tak samo przewlekamy tutaj, tutaj tak samo przekładam sobie przez naszą pętlę i łączymy, wiążąc na plecach, czyli dokładnie w taki sam sposób, tyle że mamy ramionka inaczej ułożone, nie na krzyż, tylko równo za każdą ręką. I tutaj oczywiście przykład, jak to się układa. Mam nadzieję, że jest ok, prawda? No dobra. Skończone. U mnie to trochę wygląda tak, z pszczółkami mi się bardzo kojarzy, mimo tego, że sam wzór to jest skórka cytryny, nie? Mam nadzieję, że było przyjemnie, było dobrze wytłumaczone i fajnie Wam się pracowało z tym tutorialem. Dajcie oczywiście znać w komentarzu, oznaczajcie mnie na mediach społecznościowych, czyli na Facebooku, Instagramie oraz możecie także na TikToku. A teraz zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i naciśnijcie dzwoneczek, bo tutaj regularnie przecież się coś pojawia. Mam nadzieję, do zobaczenia następnym razem i dziergajcie. Pa!